Tabuk swk jora bobo hai choli mane chwng thangnai 27 tarikh o Tripura ni yakarwi Delhi bwkhago chwng phaikha Jantar Mantar o chini dhorna rwnani bagwi. Hwnkhe kaham kwrwng khlaino chini dhorna rok pai baikha khub naithok khlaiwi. Ang asa khaio, chini Tripura hani obo hai record obono puila wngna hwnwi. Chwng oro borok kwbangma khlaiwi o jaga chwng dhorna rwi mankha. Tei kaisa hwnkhe, miya o, miya 1 tarik, 1 tarik o chini o dhorna o chwng sana thangkha hwnkhe Delhi ni tei UP ni, Haryana, hwnkhe Assam ni tei Darjeeling ni MP rok phaiwi chini o jaga o chwng bai baksa participate khai paikha tei borok chwngno kok bo rwkha, borok songsodo chini Tripura hani je jwngjal no borok songsodo kok tisanai rok hwnwi. Aboni bagwi belai khe hambai tei kaisa khe bubagra no belai belai khe hambai ma rwo. Chwng aswk andolon khlai phaimani yagulo bubagrani je andolono simino obo hai success chwng nukjago. Aboni bagwi bubagrano paiphlaiya hambai yapharo. Paithakni maino chalai tongo. Paithakni mai chalai tongo. Chwng omo mai chabai khe 10ta dige rowna rwchapnai train Tripura o thanai. Station o thangkhe 10ta. Tabuk rail station o thanglainai ta mai chabai khe. Bahai rwngkha mai mui? Mui to thokha, mai mui thokha, bubagra jehetu bwkha kaham ba. Bini bwkha kaham bai chwngno charwmani bisingo tei belai khe thokjakha. Miramis phano wngthung, jephano wngthung, miya to chwngno mangso bai charwkha. Belai belai kheno hambai bubagrano ang hambai rwo. Omo hai kheno bubagra teibo kuchugo kathung, bubagra teibo thangwi tongthung, teibo bachathung. Chwngbo bubagrano logi joto tuk chini jibon tongsa logi rwi manani wngthung. Ani tini phungni omo hai kaham hambai janogo bubagra. Oro khe kalai, chai thang sinai. Hai aswk 2000 borok no khasi charimani belai khe kha tongthokha oro hai aswk. Ya charimani belai khe charkha. Mui thok sukha.